Reit, 3 rhannau. Rhaid chi ddysgu deddf gyntaf Newton. Wel, ddim bod rhaid i chi. Gwrs, da chi eisiau gwneud yn does? Gwrs. Os nad oes grym cyd-effaith, bydd gwrthrych llonydd yn aros yn llonydd a gwrthrych sy'n symud yn parhau i symud ar ddianedd cyson mewn llinell syth. Right? Felly, mae rhaid i chi ddysgu hwnna. Rhaid chi ddeall o. A mae rhaid i chi felly gymhwyso fo. Hynny yw, rhaid i chi sylweddoli lle mae hwn yn enghreifftiau hwn yn digwydd mewn bywyd pob dydd. Right? Enghraifft yn y car. Okay? Felly, pan mae'r car yn breicio, da chi'n parhau symud yn dydych. Okay? A wedyn aros gregus, da chi'n pwmpio'ch pen. Iawn? Nes da chi ar dren, da chi'n aros yn llonydd, mae'r tren efallai'n cyflymu i ffwrdd o'r orsaf, a da chi yn edrych fel bod chi'n mynd am y nôl. Dydych chi ddim, beth chi'n gwneud ydy aros yn llonydd, tra bod y tren yn profi grym. Right? A wedyn da chi'n mynd dechrau cyflymu nes bod yna rhywbeth yn eich gwthio chi. Hynny yw y gadar sydd yn taro chi. Iawn? Felly, a'r un fath o beth hefyd mynd rhwng cornel hefyd, achos dyna di'r rhan llynedd syth. Iawn? Mae'r car yn mynd rhwng cornel, mae'r car yn profi grym oddi wrth ffrithiant, rhwng y ffrithiant a'r teas, so mae'r car yn mynd rownd y golwg yn reit neis, yn reit daclus, reit, mae'r car yn wreiddiol, mae chi'n dod o'r cyfeiriad yma, reit, a mae'r car yn profi grym ffordd nant ydi oddi wrth y teas, ond da chi yn parhau i deithio ar ddianedd cyson mewn llinell syth, a dyna pam mae'r car wedi troi'r gornel, da chi yn mynd i fewn i ochr y car. Da chi'n taro nofyn o cws y car. Da chi'n cael ymlaen gan y cysyn syth. Right, so dysgwch o amair, yn gwneud siŵr bod chi'n deall, bod chi'n meddwl amdano fo pan chi'n mynd ar y bus. Iawn, ac yn y car. A mhob peth da chi'n gwneud. Mae'n bendigedig. Bendigedig. Nawr te. Grym cyflymu o 2015 yn gweithredu ar gar am 8 eiliad. Defnyddiwch y hafaliad gyda'n dau gyda'n newid momentum mewn car. Right, wel, da ni'n sgwennu'r hafaliad yn dydan. Felly, grym cyd-effaith dyle hwn fod hefyd. Da ni'n mynd i addo fo'n fyr fan hyn yn rym, achos na beth sy'n tudalen 2. Right, so, grym. Dwi'n newid momentum. Amser. Felly, mae'n rhaid bod newid momentum yn rhaid i grym lluos o amser. Right? Felly, newid momentum. Dwi'n mynd i roed o yn syth i'r rhifau rwan. Iawn? Achos mae'r sgwennu fi'n fler iawn. A jyst roed y rhifau mewn. Feist braith. Disgybl eisiau dod i fewn trwy drws. Reit. A felly 2250. 2250. Reit. A mae hwnna yn rhoi 18,000. Iawn. Right. Felly, marc am ddewis yr hafaliad. Cywir. Marc am newid. A newid test yn y hafaliad. Roedd y rhifau yn y llewyd cywir. A wedyn, os chi just roedd yr ateb, right? Neu ydych chi just roedd hwnna a hwnna. So, nhw ddau o'r rhain i gael 2 marc. Okay? A felly dyna diwedd 3A B.